Musulmanlar içün muqaddes Ramazan ayı Qırımda işğalcilerniñ tintüvleri ile başladı. Rus quvetçileri Qurultay delegesi Mustafa Mustafayevniñ Bağçasarayda yerleşken evine basıp kirdi. Qaçıncı defa sebeptiñ Bazarçıq köyünde yüz bergen patlama olğanını qayd eteler. Tintüvden soñra Mustafa Mustafayevni torunı Şevket Yırgaşevnen beraber FSBniñ işğalci idareciligine alıp kettiler. Qurultay delegesiniñ evine işğalciler ilk kere basıp kirmey. Keçken sene, 2017 senesi noyabr ayında kelip çıqqan ediler. Baqtılar mına, belki bu soñunda da bildirdi. Bizni halqqa Alla sabır bersin, savlıq bersin. Böyle vaqıtte unutmasınlar, şt mana bugün maña keldiler, oğa bardılar, onıñ işi bar, a menimki işim yoqtır. Bundan bir kimse bir şey yapıp olmaz. Qırım işğal etilgeninden soñra Mustafa Mustafayev qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ mahkeme oturışlarına qatnay edi. İlmi Umerovnıñ davası boyunca imaye tarafınıñ şaatı oldı. Bazarçıq köyünde demir yolnı patlatqan sözde partizanlarnı qıdıruv ötkerilgen tintüvlerniñ sebepçisi ola. Uquq qorçalayıcılarnıñ aytqanına köre, bu mesele boyunca endi 20ge yaqın tintüv ötkerildi. İşğalciler raatlıq künleri bile tintüvnen kele, bu ise sözde diversantlarnıñ qıdıruvında aşıqqanlarınıñ köstergiçidir. Qırımtatarlarnıñ ekseriyeti Ramazan ayını işğalde rus repressiyaları ve işkenceleri altında qarşılamağa mecbur. Bu kibi sözlernen Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bütün musulman alemi ve hususan qırımtatarlar içün Ramazan ayınıñ başlağanını qayd etti. Volodımır Zelenskiyniñ bildirgenine köre, Ukrainada bir çoq musulman Ramazan ayını ateşler altında ya da cebede qarşıladı. Я не маю сумніву, ми повернемо свободу, повагу, безпеку усій нашій державі, усім громадам. І хай сила молитви у цей священний місяць допоможе нам в очищенні України від російського безбожного зла, від тих, хто не вірить ні у що насправді. І саме тому здатний на такий терор. Хай наступний Рамадан почнеться у мирі і на всій вільній від Росії українській землі. Рамадан Мубарак. Semetdeşlerine de Qırım musulmanları müftisi Ayder Rustemov de muracaat etti. Onıñ hatırlatqanı kibi, Ramazan bu niyet ve temizlev ayıdır. Bu oraza ve dua vaqtıdır. Musulmanlar Ramazan ayınıñ ekinci yıldan berli cenkte qarşılanğanına baqmadan, bu aenlikke ketken yolda keder degildir, dep qayd etti. А найкраще, що ми можемо зробити в цей благословенний місяць, це наблизитись до нашого Господа через піст і добрі вчинки, бути єдиними і боротися проти зла, відстоюючи правду та істину, захищаючи честь та рідну землю. Віримо, діємо і разом йдемо до перемоги. Фортеця Бахмут, Фортеця Бахмут стоїть. І буде стояти. Слава Україні! Героям слава! İşğalciler Bahmut yönelişinde zorlana, Ukraina askerleri ise Kıyiv vilâyetinde olğanı kibi fırsatnen faydalanacaq. Bu aqta Ukraina Topraq quvetleri komutanı Aleksandr Sirskiy bildirdi. Degenine köre, bu istiqamette cenkleşken Rusiyeniñ esas quvetleri bu Vagner paralı askerlerdir. Şeerni işğal etmek niyetlerinden vazgeçmeyip çoq ğayıplar berdiler. Ukraina mudafaacıları rus işğalcileriniñ daimiy artilleriya ve uçaq ucumlarına dayana. Tahminen yarım yıl devamında duşman şarqta yerleşken müim şeerni işğal etmege tırışa. Böylece Konstantinovkağa çıqmağa niyetleneler. Ukraina baş ştabında bildirgenlerine köre, şeerge şturmlar toqtamay. Deep State analitikleriniñ malümatlarına köre, işğalciler şeerge kirip olmaq içün sıralarnı yañı arbiy bölüklernen toldura. Ukraina baş ştabı Qırımğa yaqın taraflarğa yollamaq içün askerlerniñ verbovka etilgenini qayd ete. В одній із військових частин, що дислокуються у Південній Осетії, проводиться активна робота зі строковиками щодо підписання ними контрактів і подальшої участі у бойових діях на території України. Встановлено, що у період з 1 по 10 березня контракт підписали понад 50 російських строковиків. Вони не отримавши належної бойової підготовки, відправлені у Мелітополь Запорізької області. İşğal etilgen Qırımda Ukraina bayrağı yelpiredi. Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Bariyev qayd etkenine köre, bayraq Sudaq civarlarında yerleşken Suvuq Sala köyüniñ telekorüv qullesinde köterildi. Yerli partizanlar devlet bayrağını onlarca metr yüksekke yerleştirdi. Rus işğalcileri, yerli işğalci memuriyetler ya da polis farqında bile olmadı. Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginde bu adise böyle izaatlandı, Yaqında Ukraina bayraqları Qırımnıñ er köşesinde yelpireycektir, şimdi ise rus işğalcilerine qarşılıq timsalidir.